Онтэгъу. Хьазабыр рипӏотэщтмэ ар ӏэрыфэгъу. Убгэщтмэ джадэ. Имэкъэ гъашӏуи гъыбзэм фагъадэ. Иорэд мэӏупчъапчъэ, гугъэуз макъэу ӏуекӏы унапчъэр. Тэдэ къэкӏына сикъош адыгабзэр, адыгэмэ къадэмыхъугъэмэ? Шъуимафэ шӏух, ныбджэгъухэр! Адыгэхэмкӏэ тиныдэлъфыбзэр адыгабзэр ары. А бзэмкӏэ тэгущыӏэ, тэгупшысэ. Ау бзэу укъызхэхъуахьыгъэм идэхагъэ, иӏэшӏугъэ анахьэу зызэхапшӏэрэр чыжьэу ущыӏагъэу, уибзэ бэрэ зэхэмыхыгъэу къызыбгъэзэжькӏэ ары. Адэ чӏыгужъым къимыхъуахьыгъэу, иныдэлъфыбзэ икъу фэдизэу рипсэун, рилэжьэн зымылъэкӏыгъэ цӏыфым къызигъэзэжькӏэ сыда ыгу ихъыкӏырэр? А упчӏэр непэ зэстыгъэр Тыркуем къикӏыжьыгъэ адыгэхэм ащыщэу Мэщфэшӏу Нэдждэт ары. Гушӏопсы нэпсэу осэпсэу зыгъэр къелъадэ нэкум, къелъадэ нэкум. Тятэжъмэ якӏэу зэ тичӏыгугъэр, Сэлам алейкум, сэлам алейкум. Сэлам алейкум, къэхэлъэ шэфхэр, Сиджэрпэджэжь дапкӏэ къуэладжэм, Сэлам алейкум, осы сыджыфхэр, Сиджэрпэджэжь джэгузы маджэ. Нэдждэт, 1178 илъэсыр ары апэ хэкужъым укъызыкӏогъагъэр, аба? Ары. Мы тиурамхэм уакъызтехьэм, адыгабзэ тэджи къиӏукӏэу зызэхэохым, сыдэущтэу угу къэхъугъ? Шъыпкъэм уфаемэ, а тэ тыкъызщыкӏуагъэ илъэсым урамхэм такӏи адыгабзэ къыщыӏущтыгъэп. Ау анахь дгъэшӏэгъуагъэу, анахь тыщыгушхуагъэу, анахь тыгу къызщиӏэтыгъэр институтым адыгабзэ факультетым, кафедрэм адыгабзэкӏэ урок ахьэу, литературэм ехьылӏагъэу айтыкӏащи тагъэлъэгъуагъ. Кӏо, ащ къыпэуи тэ адыгабзэ тхылъхэр къытӏэкӏэмыхьагъэхэу, адыгабзэ усэ, адыгабзэ тхылъ зэрэщыӏагъэр, зэрэщыӏэр тымышӏэу щытыгъэп, ау етӏани гъашӏэм, сигъашӏэ апэ дэдэу адыгабзэкӏэ, адыгабзэкӏэ, адыгэ литературэм, адыгэ усэм, адыгэ историем укъызэрэтегущыӏэн плъэкӏыщтыр, ащ егъэджакӏо иӏэн зэрилъэкӏыщтыр, ныбжьыкӏэхэри ягуапэу ащ едэӏунхэ зэралъэкӏыщтыр апэ дэдэу а зыр ары тызэрихьылӏэгъагъэр. Нэдждэт, ӏэкӏыб къэралхэм арис адыгэхэм апэ сахэхьагъ, сыкӏуагъ Тыркуеми, Израили. Ахэм нахь шӏэхэу алъыӏэсэу анэсырэ нахь гурыӏогъошӏу къафэхъурэр къашъор, орэдыр, ӏорӏотэ ӏорӏуатэхэр, тхыдэхэр, пшысэжъхэр. Сэ сыдигъокӏи шӏогъэшӏэгъоныгъ усэр нахь гурыӏогъуаеу щыт. О сыдэущтэу къахэпхынэу хъугъа гущыӏэр, усэр? Сэ къызэрэсшӏошӏырэр ары. Лъэпкъыр зыгъэлъэпкъырэ кӏо псори зэхэтэу искусствэр ары тӏон. Ащ усэр хэт, орэдышхор хэт, къашъор хэт, джа ӏорӏуатэр хэт. Цӏыфыр илъэпкъы къызфэзгъэущырэ джа ӏуакӏэхэр ары аущтэу къызшӏокӏы сэ. Тэ ӏэкӏыб щыӏэхэмкӏэ джа къызэрэпӏуагъэр къызэрэхэбгъэщыгъэр тэрэзы. Ежь хэсэ тхьаматэхэми апэу, къэралыгъо ӏэшъхьэтетхэмэ апэу, кӏо кӏэкӏэу къэпӏощтмэ, политикэ гупшысэ зиӏэхэми акъыпэу къытлъыӏэсыгъэр орэдыр ары, усэр ары. Икӏи джа зэрэсӏуагъэу, цӏыфыр лъэпкъым къыфигъэущынымкӏэ апэрэ лъэубэкъоу, мо къэзгъэкӏэзэзэу, икӏышъоц къэзгъэтэджэу, сэри скупы, слъэпкъы, цӏыф лъэпкъым зыгорэ фэсшӏэгъагъэмэ езгъаӏорэр сэ искусствэр арэу къысшӏошӏы. О усэр, о уидунэе еплъыкӏэ усэр нахь къекӏу, о угу ихъыкӏырэр усэм нахь къыреӏотыкӏы, сэ къызэрэзгурыӏуагъэмкӏэ, Усэр, апэ орэдыр. дэдэ, апэ дэдэу усэ зэбгъэшӏэгъагъэр, уиапэрэ усэ къэошӏэжьа? Къэсэшӏэжьы, мары журналэу къыздэхьэгъагъэри сапашъхьэ илъ. Сыд илъэсыр ара? 302 илъэсыр ары. Сэ кӏо школьник пшӏыкӏузырэ, япшӏыкӏузырэ классым сычӏэсэу мы Кавказие культурнэ журнал еӏо мыщ ащ къыдэзгъэкӏыщтыгъэр илъэс пшӏыкӏузырэ къыдигъэкӏыгъ Шушхьэ Изэт. Тэ лъэпкъым хэкум апэдэу тыкъыфэзгъэущыгъэхэм е мы тигухэр, тинэхэр хэкумкӏэ къэгъэзагъэ зышӏыгъэхэм апэу зицӏэ къипӏощтхэм ащыщ. Туркым шъошӏэба тхэн еджэныр афэдэу адыгабзэкӏэ фитэу щытэп, еджапӏэхэм якӏэлъэп. Ащ имызакъом фэдэу хэбутыгъэхэми иягъэ кӏо къинэу пылъыр дашӏэзы, зыдашӏэжьзы зы тхьэпэ закъоу къыдалъхьэгъагъ мыщ алфавитыр. Кӏо знакыр къигъэлъагъоу тыркубзэкӏэ ай къикӏырэр къыриӏотыкӏыжьэу. Арышъ, сэ кӏо адыгабзэ гущыӏакӏэ кӏэу щытыгъэти, мыщ усэ закъоу къыхаутыгъэмрэ алфавитымрэ зэгуаслъхьэхи, алфавитым сеплъымэ, усэм сеплъыжьзы сэр-сэрэу къисхыгъагъ. Гущыӏэхэр зиер кӏо Къырымызэ Жанэ, етӏанэ ай информацие итыгъ, мары Гощнагъ сэмэгу Сэмэгу Тхьэм рахьмэт Гощнагъо къырет идунай иорэд ыхъожьыгъ, дэгъуба? Ащ исурэт ит, ащ орэдышъом зэрилъхьагъэри къыриӏотыкӏэу, кӏо ащ елъытыгъэу гущыӏэ заули итэу мыры усэр. Къещхы, къещхы, ощх къытфещхы, къебзэбзэхы, къебзэбзэхы. Губгъуи хати псыр ӏэкӏахьэ, шъофи хъупӏи апкъырэхьэ. Мэзи сади псыр ахахьэ, ощхы шабэр сыдэу гуахьа. Гъэбэжьышхор къызэдештэ, псыхъо цӏыкӏухэр зэрещэ. Къещхы, къещхы, ощх къытфещхы, коци уци ар атещхы. Адыгэ унагъо укъызэрихъуахьыгъэр адыгабзэри пшӏэтыгъэ, ау тхакӏэрэ еджакӏэрэ зэзгъэшӏэжьыгъэ пӏуагъэм алфавитымкӏэ. О абдзах, Абдзах. уабдзах. Къэбэртэябзэкӏэ узэрэгущыӏэри узэреджэри, къэбэртэе усэхэри зэрэпшӏэхэ сэшӏэ. Аджы сыохъуапсэ тэ мары тэ ткӏэлъырыс тэ адыгэба, гущыӏэм паекӏэ сэ гурыӏогъуае къытщехъу. Сыдэущтэу ар о зэбгъэшӏэнэу хъугъа? Тэ тигъэшӏэ гъогу псэужьы гъуазэ фэхъугъэр лъэпкъым, хэкум еплъыкӏэу фытиӏэр ары. Сэ Анкара сыкъакӏофэ нэсэ, университетым сычӏахьэфэ нэсэ, зы гущыӏэ къэбэртаябзэ зэхэсхыгъагъэу щытыгъэп. Тэ тикъуаджэ Къэбэртае дэсэп. Ау джа Анкара тыкъакӏуи, мединститутым сычӏахьи, хасэхэми тахэтэу, тахэлажьэ зэхъум, къыдгурыӏуагъ. Лъэпкъым зыгорэ гурыбгъэӏоным пае ежь бзэу ӏулъымкӏэ е диалектэу ӏулъымкӏэ уздэгущыӏэрэм, зызфэбгъазэрэм нахь укъызэхешӏыкӏы, нахь укъештэ, нахь шӏу укъелъэгъу, ежь о пӏорэр нахь къыгурэӏо. Арэу зыхъукӏэ тэри адэ лъэпкъым тыдэлэжьэн тыфаемэ, диалектыр икӏи къинэп, зэдгъэшӏэн фае, зыӏутхьан фае тӏуи, тӏэкӏу тызелэжьым къэхъугъ. Етӏанэ сэ згъэшӏагъорэр бэмэ сарехьылӏэ мыщ адыгабзэкӏэ орсэрэу гущыӏэхэу, ау еджэным зыкъызекӏурэм, а, тэ школ тыкъыкӏэкӏыгъэп, адыгабзэкӏэ тырагъэджагъэп. Арышъ, еджакӏэ тшӏэрэп заӏокӏэ, лъэшэу лъэшэу гъэшӏэгъонэу къэсщэхъу. Хьа пӏомэ адыгабзэ зышӏэрэмкӏэ сэ сишӏошӏкӏэ, ай еджакӏэ тхакӏэ изэгъэшӏэн зэуи арэп, мафэ, мэфитӏу, анахь мыӏушым тхьамафэкӏэ зэригъэшӏэнэу О къызшӏошӏы. мафэ сэ уапашъхьэ сис сэри афэдизэу бэшӏагъэп зызгъэшӏэжьыгъэр. Адэ ау зэгъэшӏэгъуаеп. Зэгъэшӏэгъуаеп, Ары, уфежьэмэ уфаеу ары, уфежьэмэ зэгъэшӏэгъуаеп. Зэгъэшӏэгъуаеп. Губгъонэу сыщумылъэгъу моущтэу сэтхьаусыхэмэ. Адыгагъэм ишӏугъэ пэмыкӏ сыгу зилъэп, сэ Кавказым имэфэ дэйхэмэ сарикӏал, мэкӏодыжьы силъэпкъыр, сэ мыр сфэчъыӏэрэп. Адыгагъэм псэтенэжьэу фэлэжьэныр сиӏэнатӏ, стелӏахьын мы гъогум ратхагъмэ сэ синатӏ. Адыгагъэм къехъулӏагъэм егъэузы сэ сигу, сэплъахьы, къэсэплъахьы згъотышъурэп зы гъогу. Тицӏыфыхэр зэрэубытэу зэдэкӏоныр синэтӏас, тызэугъоеу, тихэку тисэу тыщыӏэныр сигутӏас. Апэу Туркум щызэхащагъ 1102 илъэсым Кавказ Адыгэ зэдеӏэжь хасэ. Сэ къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ непэ нэси а лъэхъаным зэхащагъэ зэхащэгъагъэ хасэм ӏофэу ригъэкӏокӏыгъэм фэдиз непэ щыӏэ хасэхэм яз-язи ригъэкӏокӏын ылъэкӏыгъэп. Ахэм джа Туркыр зэрэщыӏэхэу адыгабзэкӏэ, абхъазыбзэкӏэ алфавитхэр тырадзагъэх, тхылъхэр тырадзагъэх, тхылъ 22 Туркым къыщыдагъэкӏыгъэу щытыгъ. Икӏи ахэмэ ащыщых джа 1183 илъэсхэм Ежь хэкум къакӏохи, хэкум къагъэзэжьи, мы школхэр къызэӏуахыгъэх, газетхэр къыдагъэкӏыгъэх. Гущыӏэм пае Цӏагъо Нури кӏэ тызаджэрэр Къэбэртаем къэкӏожьи, ежь еджапӏэм ана къызыкӏагъэкӏыгъ нэужы иунэ кӏэлэцӏыкӏухэр зэфещэси, ахэр ригъэджагъэх. Ахэм зэу ащыщ непэ къэбэртай литературэм ылъабжэ зыгъэӏылъыгъэу къалъытэрэ Шоджэнцӏыкӏу Алый. Цӏагъо Нури ригъэджагъэмэ ащыщ. Адыгэ макъ ыцӏэу апэрэ хэкум апэдэу къыщыдэкӏыгъэ газетыр къыдэзгъэкӏыгъэр джары. Ар джа зигугъу къэсшӏыгъэ хасэм исекретарэу щытыгъ. Джа фэд ахэм ахэлэжьагъэу мары джы зи сыкъыфеджэмэ сшӏоигъу Тхьаусых ыцӏэу Тымэ Сэим. Тыркум къыщалъфыгъ, Тыркум щапӏугъ, ефэндыгъэ ыкӏи юристэу щытыгъ. Мы зигугъу къэсшӏыгъэ. Усэхэри ытхытыгъэ. Усэхэр ытхыщтыгъ. Гъэсэпэтхыд ыцӏэу тхылъ псау иӏ. Тыпсаумэ ащ елэжьы Шъхьэлэхъо Абу. Непэрэ кӏо непэ зетхьэрэ буквэхэм арелъхьажьы. Кӏо къыддэхъумэ ар тхылъэуи къыдэдгъэкӏыжьыщт. Ау ащ а тхьаусыхэ итхыгъэр бэрэ бэрэ дгъэпсэолъагъэ. Непи сэ къызэрэшӏошӏырэмкӏэ маф къэси уеджэми хъун фаеу е зэхахьэ къэси къуаджэу кӏуагъи купэу укӏуагъэми укъеджэн фаеу кӏо лъэпкъым изытет лъэпкъым зыгорэ зэрэфэпшӏэн фаер къыхэщэу лъэшэу къыхэщэу щытыщ. Сэ бэрэ зджыгъэ джа къызэрэсӏуагъэу Тхьэм ар тымыжьыжьынэу, тымытхьаусыхэжьынэу итэкъухьагъэр къызэрэугъоижьыгъэу кӏо лъэпкъ ины лъэпкъ кӏуачӏэ тыхъужьыгъэу Тхьэм терэгъэлъэгъу. Титхьаусыхэ зэдгъэӏужьын дгъотырэп, тижэ дизэу тыгущыӏэн тлъэкӏырэп. Еджэнымрэ зэхэшӏыкӏым тыфэныкъу, тищыӏакӏэ насып нычэм илъэныкъу. Адыгэкӏэ тилъэпкъыхэр мэхъэшэнэп, уилъэпкъыкӏэ угугъэныр бзэджэшэнэп. Адыгэ лъэу кӏэтымкӏэ ащ игъэхъагъ, иуцупӏэ, итӏысыпӏэ, ипэщагъ. Рипэсырэп ежь илъэпкъы зишӏугъэ, игу илъэп илъэпкъыкӏэ зигугъэ. Сыдэгущэ шъхьарихыгъ мыщ игупшысэ, лъэпкъыхэмэ афэмыдэу сыд ипшысэ. Адыгэхэр шъуегупшысэжь зышъхьакӏоу, губгъэныба мыррэ хъуна ӏофышӏакӏэу, тэ тилъэпкъы темыплъыхэу ишъхьапэ, ӏэкӏыбымэ тыришӏакӏуа яшъхьапэ. Чылэхэмэ тыӏутыныр яӏэнатӏ, мы дунаим щыратхагъа тэ тинатӏ. Емыкӏуба мощтэу тызекӏоныр, тынэпхыгъэу нэмыкӏымэ тадэкӏоныр, боу гукӏодыгъу мощтэу тыкӏодыныр, тамыгугъэу тшъхьапэмэ тыкъинэныр. Тэ тилъэпкъы ишӏугъэкӏэ сыд тшӏэрэр? Тилъэпкъымэ яунашъо сыд тшӏэрэр? Тэ тилъэпкъ ӏоф иӏэу щытба? Адыгэхэр лъэпкъы шъхьафэу цӏыфыба? Адыгагъэм римыпэсэу зышӏугъэ гупшысэрэм зи щыӏэхэп нахьи шъугъэ. Уеупчӏымэ ыӏощт адэ боу дахэу, ежь илъэпкъы нахь дэгъу щымыӏахэу, зилъэпкъэгъу нахь дахэ щымыӏэхэр игъуаджэба умытхьакӏыныр ащ инахэр. Саин Тумэу зигугъу къэсшӏыгъэм иусэ щыщэу зы пычыгъо горэ къэсымыӏон слъэкӏыщтэп. Ащ нахь чыжьэу нахь чыжьэу узэкӏэӏэбэжьмэ, хэхэс адыгэр хэкум къызэреплъын фаер къыхихыгъахэу щыт. Еӏошъ мыфэдэу ащ. Узщыщым кӏуи хэхьажь, уилъэпкъымэ афэлажь. Умылажьэу сыд бгъотын, чылэ пщэӏум уӏутын. Олахьэ дэгъоу къыӏуагъэм, Май. Тэрэз хэплъхьани хэпхыни щыӏэп, ухэхэс адыгэмэ пшӏэтэр зэкӏэ Уфаемэ къыӏуагъ усэ ӏо, уфаемэ политикэ ӏо, Ары. Уфаемэ лъэпкъым фэпшӏэщтыр ӏо, Зэкӏэ зэхэт. Зэкӏэ зэхэт. Хэхэс адыгэм джа фэдэ къабзэу фигъэуцугъ. Джа ебгъэпшэн плъэкӏыщт микӏэ Мэщбэшӏэ Исхьакъы иусэ щыщ пычыгъо горэ, Мэщбэшӏэ Къэбэртаемкӏэ Бицу Анатолэ иусэ щыщ пычыгъо горэ. Кӏо искусствэм пылъ цӏыфхэм, усакӏом, тхакӏом джа